January ni ruk, Epiphany, mifim pathum hna puai. Epiphany timi cu Greek holh ah langhter tinak sullam a ngei. Mifim pathum puai timi Epiphany puai kha hlunghlai ngaiin kan tuahnak thawngin mifim pathum hmangin minung vialte aiawhtu Bawipa Jesuh nih a langhternak kha a kan cinkenter. Mifim pathum tiah mi tampi nih theihmi mifim hna cu Jesuh Khrih biak awkah nichuahlei in Jerusalem khua ah an rak ra. Atu ah hrinmi Judah siangpahrang cu khuazei ah dah a um? Arfi kha nichuahlei ram ah kan rak hmuh caah amah biak le hmuh dingah kan rak ra tiah an hal hna. Cu bia cu Herod siangpahrang nih a theih tikah a thin a phang i tlangbawi ngan hna le Baibal thiam hna kha a pumh hna hnuah Bawipa Jesuh hi khuazei ah dah a chuak hnga tiah a hal hna. Cu hna nih cun profet pakhat nih a ṭialmi ningin cun, Maw Jerusalem, Judah ram, ka mi Israel uktu bawi cu nannih chungin a chuak te lai tiah Herod cu an ti. Cu tikah Herod nih cun mifim pathum hna cu Bethlehem ah a thlah hna i, Va kal u law ngakchia cu va kawl u, nan hmuh ahcun rak ka chim ṭhan te u, kei zong nih ka biak ve lai tiah a cah hna. Cu mifim hna cu an chuak ṭhan i arfi an hmuh ṭhan caah an i lawm ngaingai. Arfi cu an hmai in a kal i ngakchia umnak zawn a phak tikah a dir. Inn chungah an vun luh tikah nu Mary le naute kha an hmuh cangka an bok i an biak hnuah sui, hlawban le mura an timi mansung thilri hna in an biak. Herod siangpahrang sinah kir ti lo dingin an zanmang ah langhnak an hmuh caah lamdang in an ram lei ah an kir ṭhan. Mifim pathum hna nih an va biak lainak kong kha profet Isaiah nih Isaiah ngan 60 a hme paruk chungah kalauk bu ngan ngan hna cu Midian le Ephah in an ra lai, Sheba in an ra lai i sui le zihmui kha an rak phorh hna lai. Pathian nih a tuahmi thil kong thawngṭha kha mi nih lunglawm tein an thangṭhat te lai tiah a rak chimchung cang. Baibal hlun profet chimchung bangin cu mifim pathum hna cu mifim bawi pathum tiah sullam a phuan. Salm a ngan 72 a hme pahra in 11. Cun nambar a ngan 24 a hme 25 chung zongah arfi kong kha Balaam nih a thanh venak kan hmuh. Hlanlio tuanbia ningin mifim pathum hna an min cu Gaspar, Melkau, Beltasar an si tiah kan theih. An rak putmi laksawng hna zong sullam pakhat cio an ngei dih ve. Sui cu Jesuh Khrih siangpahrang a sinak kha a langhter. Thlacamnak sullam a ngeimi hlawban zong nih Jesuh Khrih Pathian a sinak kha a langhter. Mithi hna thuhmi mura cu Jesuh cu mi vialte khamh awkah a thi te lai timi kha a langhter.